Rohingya fonna fori koi Rohingya. Ar uggwá video loiyóre onorár muttún házir ói giyói. Aiyó añára bekkúne sai video gán. Elóm torkiyóte ki gorá foribó? Insane elóm faite ar fuainde elóm faite. Ki goille elóm faite? Elómor mazé duwán ham asé. Ekkán kucíc táka foribó, tat táka foribó, ar ekkán dhor táka foribó. Dhor tákile dhor hári di fare de, gura gura fuaindóre dhor di fare de, dhoóñr maincóre dhor di no fare. Ín hottú kucíc táka foribó de, honnúa elóm faite. Elóm ibá faite kucíc táka foribó, tó baade elóm ibá faibo de. Toi Allaye endilla húkum bái toiyar goijjé de, añára zendilla kucíc gorí, endilla mutabek hamot endilla lof fa za, zendilla niki anda hódi goijjé, anda guá, kurar anda, íbar kismotot leká asé de ibá báñgi diyan. Hondilla gorí fusár goró. Anda zodi bútottu báñgi nai de óile íbar kismot bála óiye de. Zodi ki ibá baáttu báñgi félai de óile kismot háraf óiye de íbar. Anda íbar kismotor mazé leká asé, báñgi diyan. Bútottu báñgi nai de óile íbar kismot bála óiye de. Te onora añárar kucíc hondilla de, onora baáttu báñgi no. Íbare gorom diyóre zendilla gorí fari bútottu báñgi nai de kucíc íbar mazé asé de añára. Buzó né? Etolla hoódde, añárattú ki gorá foribó? Aijja Facebook or mazé, net or mazé ki lof fa za de? Hádis, Kuran, Rohingya mazé leké de lof fa za. Beci kúci lage añára Rohingya ókkole leké de yián mazé. Mohori mazé ekkán ki ciz lof fa giyé, 100 tán golloti dóre de, endilla lof fa giyé de. Sóiyi, yián sóiyi óiye hoiyére, honó zone comment goré de nai. Golloti gán sirif police ókkole dóri de. Yián to ibá golloti, hár bái golloti óiye, tela golloti óiye, tana golloti óiye. Zindigi mazé aijjó lof fa no za. Tuñí sóiyi lekkó, tuáñr sóiyi óiye de yián aijjó lof fa no za. Etolla bóli añárattú ki gorá foribó de yián? Aijja tuñí mane ki dhoóñr dhoóñr Rohingya fonnar board, committee, in beggún Allaye dola gorá bái. Yián kúci ówa zate ki bóli hoilé, añárattú onora murubbi ókkol asó, añára hoddúr córi no dho. Onora añáráre rasta gán dahái do. Ki gorá foribó de? Te yiánolla bóli onoráre dawot diya giyé, te añáráre kessú mocuwara diba bóli. Hotáttu faro, ya baade icárattu faro, icára gorí faro. Yiánor babote kessú hoiba bóli acá hoddúr ummid rakí. Te Allaye beggúnore kamiyab rakók, añára Rohingyare, ya baade ar ekkán hotá hoódde. Añára fonna, Rohingya fonna foraidde kiyólla? Kiyólla foraidde Rohingya fonna? Añí to beci báfi rehón. Añárattú decó nai, ehón Arkanó nai. Kiyólla foraidde? To añárattú ki kucíc gorá foribó, Arkan kucíc? Añárattú kucíc gorá foribó Arkan keéngorí faiyum de yián. Toi baade añára Rohingya fonna ibá hamot aibó, noóile honó hamot no aibó añárar ibá. Dec no táile fonnar kimot hone buzíbo? Añárattú ham gorá foribó. Mohor añárar jahad yián hom no. Añára zin jahad gorí, in hom no jahad yián. Dhoóñr jahad añárar in. Lorai gorí to moidanor modde yián gorá jahad. Añárar iman komzur ói zagói de kiyólla hoilé añárar elóm no táile komzur ói zagói de. Elóm zodi táito, añára ek hotár modde ekkán báfi faittam. Te etolla hoódde añárattú Arkanor modde faite añárattú ki gorá foribó, ki kucíc gorá foribó. Añárar kucíc honnán, elóm fok kome, ya baade báfi faro, keéngorí dec faiyum de, keéngorí lof faiyum de. Yián báfi faile, to baade añára kamiyab óiyum. Ar hodún goródde moidanor laine. Dóilla bodilla, hoilé dibo, hélaf no óile dibo de añáre. Tá hélaf no óile uzu ham goille kene? Hélaf no óile duniyar modde uzu gorí ham gorí, Arkanolla bóli. Te etolla hoódde, añárattú foila cúruttu kucíc ówa táka foribó, Arkan kada, dec kada añárar óibo de, bonibo de, bonai faittum de, kucíc añárar táka foribó, ya baade, elómor babote báfa foribó. Añár hotá óilde dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, jazakallah khair. E video re foila cúruttu lóti last foijjonto saiyó de yiánolla bóli onoráre beci cúkuriya. Toi añárar video mazé lombor ókkol diya za, lombor iín loiyóre onorá contact goródde zodi óile onorá Rohingya zubanor elóm ókkol fori faribá. Onoráttu honó aziya honó thiañ foicá no foribó. Sirif onorá MB bórodde MB iín onorá hazot zodi gálaito sódde zodi oboicco gálai faribá. Añárar WhatsApp group or mazé onorá join ódde zodi óile onorá Rohingya zubanor elómoré fori faribá. Añára hána sun MB ókkol bóriyoré behar zargói de sun, kintu añára iínoré hazot gálaito saidde zodi óile añára hazot gálai fari. Rohingya fonna fori koi Rohingya, koumi fonnar bodol zai, nizor fonna beci moza, banai banai forile.